Wystawa Białoruś – Droga do wolności została otwarta dziś w Warszawie i chcemy w taki sposób pokazać w Warszawie, a również w innych polskich miastach walkę białoruskiego narodu o demokrację, o wolność i o niepodległość. I na tych zdjęciach można zobaczyć przedstawicieli pokojowych demonstrantów, przedstawicieli białoruskiego narodu, kobiet, mężczyzn, pozytywnych, robotników, nauczycieli, lekarzy, a również karników. Karników, przedstawicieli OMON-u i milicji, którzy biją kobiet, którzy biją ludzi, którzy mordują przedstawicieli białoruskiego narodu, tylko dlatego, że u władzy ma zostać, jak to się mówi wśród białoruskiej młodzieży, stary dziad. No i chcemy poprzez tą wystawę, poprzez tą ekspozycję pokazać białoruską walkę o tą demokrację i te dwie części białoruskiego narodu, tą dużą większość pozytywną i pokojową, walczącą przez 4 miesiące o demokrację i tą garstkę karników, garstkę omonowców, którzy represjonują ludzi, którzy mordują ludzi, które są taką czarną plamą w naszej historii. Wystawa również pokazuje nasz szlak do wolności od lat 80., z czasów Imperium Zła, z czasów Imperium Radzieckiego i do dnia dzisiejszego, do roku 2020, kiedy Białorusini powiedzieli dość przemocy, dość dyktaturze i dość Łukaszence. Zapraszamy serdecznie wszystkich do obejrzenia tej wystawy, do zobaczenia, w jaki sposób Białorusini walczą o swoją wolność i o demokrację. Przedstawiamy Państwu wystawę Białoruś – Droga do wolności. Białoruska droga do wolności to jest długi szlak od lat 80. do dni dzisiejszych, kiedy Białorusini już ponad 4 miesiące protestują przeciwko dyktaturze i walczą o wolność i demokrację. I tutaj na tym zdjęciu można zobaczyć naszą biało-czerwono-białą flagę, bardzo dużą, podczas jednego z niedzielnych marszy, które zasłynęli na cały świat. Ta wystawa odbywa się przy wsparciu pani Swiatlany Cichanowskiej, która tutaj mówi, że już ponad 100 dni, ponad 4 miesiące Białorusinki i Białorusini protestują i zrobiliśmy już ponad 100 kroków w kierunku zwycięstwa i nie zatrzymamy się. Miasto stołeczne jest współorganizatorem wystawy i pan prezydent Rafał Trzaskowski tutaj na tej planszy mówi o tym, dlaczego Warszawa i Polacy wspierają protestujących Białorusinów i dlaczego warszawiacy są z nami, z Białorusinami, którzy walczą o wolność i niepodległość, o demokrację i o wolne białoruskie państwo. No a tutaj widzimy niestety bardzo drastyczne zdjęcia, ofiarę akcji protestacyjnej w pierwszym dniu protestów 9 sierpnia i również pogrzeb jednego z protestujących 25 sierpnia w Molodecznie, niedaleko Mińska. To są te czarne strony współczesnej historii Białorusi. Zdjęcie Aleksandra Wojciechowicza z telewizji Bielsat. No i widzimy tutaj właśnie tych omonowców w całym rysztunku, którzy strzelają i którzy rzucają granaty hukowe pod nogi pokojowych demonstrantów. No a tutaj widzimy setki tysięcy Białorusinów, którzy przyszli na Marsz Wolności 16 sierpnia 2020 roku. Na wystawie można zobaczyć kalendarium, które opowiada o naszej białoruskiej historii z lat 80. i o tych etapach naszej drogi do wolności, o kolejnych latach, kiedy uzyskaliśmy w 1991 roku niepodległość, później zostaliśmy demokratycznym państwem,
a później po objęciu rządów przez Aleksandra Łukaszenkę staliśmy się dyktaturą, krwawą dyktaturą, która ciągnie się już ponad 26 lat. I tutaj można sobie przeczytać o tych najważniejszych latach, najważniejszych datach, najważniejszych okresach współczesnej historii Białorusi. Szczególną rolę w białoruskich protestach odegrały kobiety. I tutaj widzimy te nieustraszone białoruskie dziewczyny i kobiety, które walczą z karnikami i które, jak widzimy, ciągną ich, próbują ich zatrzymać i biją kobiet. Na zdjęciu Tatiany Kapitonowej widzimy legendarną Białorusinkę, pani Ninę Bagińską, która jest przedstawicielką Białoruskiego Frontu Ludowego i od lat 80. godnie podnosi biało-czerwono-białą flagę białoruską, no i która została w 2020 roku symbolem tych protestów. A również widzimy OMON-owców, którzy zatrzymują pokojowego demonstranta i widzimy, w jaki sposób to robią. Kobieta leży na ziemi i to jest zdjęcie Aleksandra Wojciechowicza. No i tutaj przechodzimy do zdjęcia bardzo znanego na Białorusi. To jest zdjęcie fotografki Nadii Bużan, która pracuje dla gazety Nasza Niwa. I właśnie widzimy, jak kobieta stała na kolana przed OMON-owcami podczas pierwszych dni protestów. No i tutaj widzimy również napis, że ktoś obchodził urodziny w samochodzie policyjnym i ktoś, kto został zabrany do samochodu policyjnego, może wyjść z tego samochodu niepełnosprawnym, bo tak mocne byli pobicia ludzi, którzy trafiali, którzy byli aresztowywani przez tych właśnie OMON-owców, których widzimy na zdjęciu. Tutaj zdjęcie Aleksandra Wojciechowicza z telewizji Bielsat. No i tutaj widzimy naszą Białorusinkę, która w chwili obecnej przybywa w Warszawie z biało-czerwono-białą flagą w Mińsku, a tutaj również zdjęcie Aleksandra Wojciechowicza. Widzimy starszą pani, która prosi o uwolnienie więźniów politycznych. I tutaj widzimy zabarykadowanych OMON-owców, którzy nie puszczają ludzi dalej. A tutaj widzimy właśnie na tym zdjęciu, jak służby mundurowe brutalnie zatrzymują kobiet, ciągną ich za włosy. I to jest zdjęcie Nadii Bużan z tygodnika Nasza Niwa. A tutaj widzimy dwa zdjęcia fotografki Belsatu pani Iryny Arychowskiej. To jest duża biało-czerwono-biała flaga. Przypominam, że to flaga państwowa na Białorusi do maja 1995 roku. A tutaj widzimy użycie armatek wodnych w Mińsku do rozpędzania pokojowych demonstracji. Widzimy w ogóle, jak to wszystko jest zdewastowane. No i to są takie dwie płaszczyzny, tak, dwa momenty pokojowych demonstrantów i karników, OMON-owców, którzy próbują zadusić ten protest. A na tym zdjęciu widzimy, to też zdjęcie pani Iryny Arychowskiej z telewizji Bielsat, widzimy strajkujących pracowników MAZ-u, Mińskiego Zakładu Samochodowego, jednego z największych przedsiębiorstw w białoruskiej stolicy. No i tutaj znowu zdjęcie pani Iryny Arychowskiej i widzimy, jak przedstawiciele OMON-u w kominiarkach zakrywających twarz brutalnie zatrzymują kobiet i brutalnie traktują kobiet. To jest też bardzo, bardzo ważne zdjęcie. Właśnie tak wygląda traktowanie kobiet przez przedstawicieli reżimu łukaszenkowskiego. Tutaj ponownie widzimy zdjęcie przedstawicieli Bielsatu, pani Iryny Arychowskiej i pana Aleksandra Wojciechowicza. I to jest bardzo znane zdjęcie, znane na cały świat. To jest biało-czerwono-biała panna młoda, mieszkanka Mińska, Inna Zajcewa, która właśnie w taki sposób pokazała, wsparła
ten białoruski protest i pomalowała swoją suknię na biało-czerwono-biało. A tutaj widzimy uzbrojonych funkcjonariuszy OMON-u podczas rozpędzenia pokojowych demonstracji. No i właśnie widzimy, jak oni wyglądają, co mają w rękach. Niestety bardzo dużo, setki osób zostali ofiarami tych panów. No i tutaj też dwie strony medalu, zdjęcie studentów, którzy wrócili na studia po wakacjach i którzy protestują. No i właśnie zatrzymanie przez OMON jednej ze studentek. I to jest też zdjęcie Aleksandra Wojciechowicza i Iryny Arychowskiej. Widzimy tutaj pani, która płacze, trzymając w rękach Biblię, w miejscu szczególnym dla Białorusinów, w miejscu stalińskiego terroru w Kuropatach, gdzie zamordowana w latach 30. tamtego stulecia dziesiątki, a może nawet i setki tysięcy Białorusinów i nie tylko Białorusinów, również Polaków. I właśnie w tym miejscu, w tym roku zgromadziło się dziesiątki tysięcy Białorusinów, którzy przyszli uczcić pamięć ofiar stalinowskich represji. A tutaj na tym zdjęciu widzimy, to jest też bardzo znane zdjęcie, to jest marsz partyzancki, który odbył się 18 października w Mińsku. I w ogóle Białorusini są uważani za taki naród partyzancki. I kiedy nas pytają, czy zwyciężymy i jaka będzie kontynuacja naszej walki o niepodległość i demokrację, to mówimy, że to będzie partyzanka. I w honor naszych partyzantów, którzy walczyli podczas II wojny światowej, a teraz w honor partyzantów, którzy walczą przeciwko reżimowi, był organizowany ten marsz, bardzo liczny marsz październikowy w Mińsku. No i niestety zdjęcie miejsca pamięci zabitego Romana Bandarenki to jest jedna z ostatnich ofiar. Młody Białorusin, 31-latek, który mieszkał tutaj przy Narodowym Placu Zmian, który powstał z inicjatywy mieszkańców tego miejsca w Mińsku, po tym jak go zabito. No a tutaj znowu widzimy miliony Białorusinów i Białorusinek, które są połączeni naszą narodową biało-czerwono-białą flagą. I tutaj też zdjęcie Iryny Arychowskiej, a tutaj zdjęcie pani Tatiany Kapitonowej. W imieniu protestujących Białorusinów, w imieniu Białoruskiego Domu bardzo serdecznie dziękujemy za współpracę przy tej wystawie Miastu Stołecznemu Warszawie, Domu Spotkań z Historią, telewizji Bielsat za przedstawienie tych wszystkich zdjęć, ich fotografom, panu Aleksandru Wasiukowiczowi, pani Irynie Arychowskiej, pani Tatianie Kapitonowej, pani Nadziei Burzan z gazety Nasza Niwa. No i dziękujemy Polakom, polskiemu narodowi za tą solidarność, którą czujemy na co dzień tutaj w Polsce. Także bardzo serdecznie dziękujemy i wierzymy, że przy takim wsparciu, przy takiej solidarności ze strony Polaków wobec Białorusinów i Białorusi obowiązkowo zwyciężymy. Żyje Białoruś!